Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli, arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah, dan terkhusus kepada jamaah tim Armada Safari Salat Berjamaah Tasbih Kabupaten Sidrap bersama dengan sahibul wilayah, sahibul masjid yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lebbi rioloi ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena nennia apawinringenna lao ri idi maneng, sehingga pada malam yang penuh berkah ini adalah malam ketiga dari perjalanan tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidrap di Masjid Al Hidayah Campalagiang. Ya. Insya Allah malam hari ini juga dirangkaikan dengan pembagian infak, ya, kepada yang berhak menerima. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, salah satu rukun Islam yang kadang-kadang kita abaikan itu adalah zakat. Sekke, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Padahal zakat di dalam Al-Quran itu selalu bergandengan dengan sholat. Iya. Aqimus shalah wa atuz zakah. Patettongi sempajangnge, passui sekke'e. Iya. Ketika kita membaca ayat di dalam Al-Quran, aqimus shalah, pasti napaccinrolai wa atuz zakah. Patettongi sempajangnge, nennia passui sekke'e, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti degaga assilengenna antara sempajangnge sibawa sekke'e. Ya, saya pernah membaca sebuah literasi yang menjelaskan bahwa degaga, la farqu baina, degaga assilengenna as-shalah wa zakah. Degaga assilengenna tu sempajangnge sibawa sekke'e. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah, Pak. Iya ko mabbicara sempajangngi, luar biasa nih. Ya, luar biasa nih. Jamaahna Masjid Al Hidayah luar biasa nih, mabbere jama. Iya. Ini yang kalinga na mengaji ko masiji e. Alhamdulillah, turun nih, iya ro melo elo mabbere jama. Iya. Iya. Artinya, iya ko sempajangnge, Pak, sukkuruki. Saya keliling, ya. Biasa melihat orang, "Wo, makanja nih, iyaro sempajanna makanja nih napiara." Pertanyaannya kemudian adalah, zakatnya bagaimana? Maga sekke'ta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, sementara di dalam ayat itu, torisisambungngi iyaro sempajangnge sibawa sekke'e. Bahkan dalam sebuah literasi yang saya baca tadi itu, makkeda, degaga perbedaanna, degaga assilengenna antara sempajangnge sibawa sekke'e. Nih. Puraponi je kapang tauwe maggalung? Macawe si masangki dah. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Di dalam Al-Quran itu, Pak Ibu sekalian, makkedewi Puang Allah Ta'ala ri tujunna aggalungengnge. Aggalungengnge, addarakengnge, dan seterusnya. Makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Wa atu haqqahu yauma hasadi." Iya. Passu laloi sekke'na pada saat engkau memanennya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa atu haqqahu yauma hasadi." Passui hakna appunna-punnanna tauwe okko tu waramparammu ri wettu purana musangki, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Luas sitongenna iyewe pabbettuangenna, Pak. Luas maknanya ini. Iya. "Wa atu haqqahu yauma hasadi." Iye idi iyaro pammanu'e. Narekko purani panen tello, tapassui. To? Iye. Idi pawale'e, mudah-mudahan nangkalingi pawale'e iye. Aja na masiji e banna rukkai. Ko sideppe masiji e. Iya. Iya ko idi pawale'e, iya ko purani tapulung, sana, tapulung iyaro seranna wale'ta, aringerraki, tapassui sekke'na. Iye. Idi paddare'e, narekko purani tapetti buana iyaro dare'ta, nagennani sipassekkere, tapassui sekke'na. Makkotoro idi paggalungnge, Pak, narekko purani masangki, purani tarekeng, siko biayana pangelli pupu'na, siko biayana pattaksinna, siko biayana ongkos-ongkosnya keluar, kemudian engka mopa monro, Pak Ibu sekalian, dan genna'i sipassekkere, tapassui sekke'na. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, iya ko misalnya makkeda, "We, depa je idi, depa," misalna pale ya, ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya tertarik itu kemarin, Pak Ibu sekalian, ya, di Kecamatan Pancarijang itu, ya, ketika saya masih tugas di sana sebagai PLT camat di Pancarijang, kita rapat sosialisasi tentang pemberdayaan zakat. Engka siddi kepala desa, Pak, mette makkeda, iya, saya tidak perlu sebutkan namanya kepala desanya. Makkeda, "Insya Allah, Ustaz. Iye. Iya ko tassipantemmo siddi galung, laulle iya." Ini menarik, Pak. Ini menarik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tassipanteng. Ya, iya mo tu anu, pante pacce 5 kilo. Iya. Iya moro jolo, Pak. Iya, iya moro jolo. Artinya, jangan mi dulu dalam bentuk zakat, tapi dikasih masuk dalam infak pertanian. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Laipattamai sebagai infak pertanian. Itu nilainya sudah sangat luar biasa, Pak. Tallima mo kilo, 5 mo kilogram siddi paggalung ko purai massangki, nastor misalnya okko Baznas, nastor okko Tasbe dan seterusnya, lembaga amil zakat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya yakin dan percaya bahwa insya Allah, Pak, kabupaten kita ini akan makmur. Apalagi kan iya sekarang yang didengung-dengungkan oleh Bapak Bupati kita, Pak. Ye. Makkeda iya je tu ko melo ko pabelaiwi anu mappikajajae narekko maggalukki, tabe, tapassui hakna tauwe, tapassui sekke'na, Pak. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi makkedawi Puang Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Jadi ko mabbicara sekke' ki, Pak, di. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Iya. Kita kaji, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Itu dalam kaidah bahasa Arab, Pak, "Khudz min amwalihim." Itu kalimat khudz itu adalah perintah. Iya, parenta pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Narekko ibukkai fikhie, kitab fikhie, makkedaiwi anre gurutta pappikhie, "Al aslu fil amri lil wujubi." Ye. Iyatu sitongeng-tongenna parentae, Pak, assalenna wajib. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko iterjemahkan yasengnge wajib, sininna anu parentana Puang Allah Ta'ala, narekko ipigau'i lolongengngi appalang, narekko de'na ipigau' lolongekki dosa. Itu namanya al aslu fil amri lil wujubi. Jadi, sitongeng-tongenna itu parentai ilalenna akorang malebbi'e, Pak, lil wujub, wajib hukumnya. Walaupun nanti ada perintah yang bersifat larangan. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka to tu, Pak, parenta tapi sitongenna larangan. Contoh di, biasa maneng napigau' iye ibu-ibu iye. Perintah tapi bersifat larangan. Iyako engka ana'na betta. Iya, iyako engka ana'na betta makkeda, "Laono, laono gere. Laono witai." Iyaro kalimat laono parenta, jokkano. Tapi penekanannya, ya, ini namanya perintah bersifat larangan. Uppanna-uppanna laoko nappami gelutang. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Itu namanya perintah yang bersifat larangan. Ye. Tapi dalam ayat ini, Pak, bukan perintah yang bersifat larangan, tapi perintah yang bersifat kewajiban. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ye. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Illauwi alai sekke'na." Ye. Okkoro tau waji'e na nakennae na kewajiban massekke. Ye. Tutahhiruhum. Aga tujuanna iyaro sekke'e, Pak? Untuk paccingiwi aleta, paccingiwi waramparatta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Pappipaccingi nennia, pappipaccingi lo okko watakkaleta nennia lo okko waramparatta. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Pak, mabiasa maneng tu yangkalinga okko pappesenna anre gurutta makkeda, iyatu sitongeng-tongenna okkoe jama-jamatta, poleatta, yako idi pegawai poleatta, gajitta, engka tu appunna-punnanna tau laingnge. Ye. Niga appunna-punnang iyaro, Pak? Appunna-punnanna pakkere'e, appunna-punnanna miskingnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Jadi okko tu wassele karesota, narekko pabbalukki, narekko padangkakki, ye, tabe, engka tu appunna-punnanna tauwe okko tu wassele resota. Tania appunna-punnatta, Pak, harus ipassu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yako meloki mita contoh konkretnya, contoh ini, misalnya, melliki kaing okko pabbulu kaingnge, Iya. Melliki kain okko pabbelu kaingnge, Pak. Kemudian melo ipancaji baju. Yako melo ipancaji baju makanja iyaro bajue ipake, pasti engka kaing, Pak, tassesa. Pasti engka sesa-sesanna iyaro kaingnge, itu yang kita buang. Iyanaro contona sekke'e, Pak, tania memang appunna-punnatta, tapi appunna-punnanna tau laingnge. Iyaro sesa-sesa kaingnge, Pak, wedding jaji engka tau malai, Pak, napasippulungngi, kemudian dia daur ulang, napancajiwi alas kaki. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoniro akkalarapangenna sekke'e, Pak. Ye. Ko misalnya 1 juta, 1 juta, atau misalnya 10 juta ya, 10 juta. Misalnya, engka duita 10 juta, Pak. Iya tu 10 juta, narekko monroni okko bangnge sitaung. Ye, sitaung tappunnai. Itu kan ada haulnya, Pak. Ye. Jadi itu sekke'e, Pak, ada haulnya. Iya, engka bilanganna. Tapi narekko tau manini, Pak, narekko tau manini, narekko natarimai misalnya duina, misalnya natarimai duina atau matterima gajiwi, makkadai de meloka iya passui. Siaga napassu? 2,5%, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi narekko 10 juta duina, makkada we engkaji appunna-punnanna tauwe ko he. Ye, engkaji tania hakku okkoe. Dari 10 juta itu takurangiwi 2,5%. Ya. Siaga ko 10 juta, Pak, na 2,5%? Siaga? 250 sebbu. Tega megangengngi 250 sebbu nairo monroe? Hah? Megangngi monroe, Pak, to? Tapi makega tau, Bu, nanawa-nawai iyaro 250? Ye, lah, magi ana kaji wabbere 250, wolo ronnang, yallang anu, wedding mancaji sandala. Padahal tania memang hakta. Iyana mabiasa, Pak, Ibu sekalian, tabe, iyana ronnangnge narekko engka duita 10 juta, yang seharusnya massuni 250 sebbu, na de tapassui, kemudian kita makan. Boleh jadi, iyana mancaji lasa ko idi. Ye, iyanatu nampai makkada Nabitta sallallahu alaihi wasallam, buraiwi tau malasamu nasaba passidekka. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, buraiwi tau malasamu nasaba passidekka. Ye, magi nengka Nabitta makkoro, Pak, karena wedding jaji engka pura gaga yanre, Pak, hakna na tauwe, hakna na kasi, hakna na tau miskingnge, hakna na pakkere'e, tapi depa nepassu. Kenapa? Karena boleh jadi pada saat itu kita belum paham. Alhamdulillah, tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Sidrap, Pak, sudah sekian lama mengkampanyekan ini. Iye, siagani ettana maccenne, maccenne okkoe, Maritengngae, Sidenreng, Pancarijang, Wattampulu, dan seterusnya. Bahkan biasa sampai keluar daerah, Pak, untuk mengkampanyekan makkeda, "He, silessurekku maneng, he. Narekko mallebbini je waramparatta tapassuni, iya pale yakko de'pa nagenna sipassekkereng, passuni impakna," hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyanatu nabiasa engka, Pak, makkeda keluargana yanu 100 sebbu. Itu bukan zakat, Pak. Itu infak. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, tabe lo sampaikan ilo ko idi, tomatoakku iro pengusaha da, pengusaha, ya, tarekeng-rekengngi modala'na usahata. Kemudian tarekeng-rekengngi pengeluaratta, tarekeng-rekengngi narekko engka inretta. Jangan sampai, Pak, rajingngi mappassu sekke nengka inretta de tawajai. Salah toi. Nih, jadi tawajai jolo inretta, nappaki mappassu sekke. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Iye, de naje gacco kanja iko paggalungngi, Pak. Narekko engka to mume galutta da. Iye, sapakakki iye to maruma galungnge sibawa idi e. Makkada sebelum ibage, ipassui jolo sekke'na. Iye, passui jolo sekke'na. Iye, pekko de nagenna sipassekkereng, anunna na, apa namanya? infak pertaniannya mo yang kita kasih keluar. Ini, apa engka to tau biasa, Pak, makani ge ega wassele nalolongeng, megani keuntunganna perdaganganna, tapi na apa yang dilakukan, Pak? Massumbangmi 100 sebbu, massumbangmi 500 sebbu, makkeda engka iya, ai purani, pura mo passu ko masiji e, maka tabe, Pak Ibu sekalian. Harusnya itu teman-temanku, saudaraku semua, yang pegawai juga, Pak. Iya. Yang pegawai juga, alhamdulillah kemarin itu kita rapat di bagian Kesra, kita bersama dengan Pak Asisten, dengan para camat, dengan seluruh kepala KUA, dengan Kementerian Agama. Alhamdulillah kita rapat, Pak. Kita sepakat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi nih, Pak, menjelang bulan suci Ramadan. Iya, di menjelang bulan suci Ramadan. Engka tu matu, Pak, mungkin ini dikelola oleh imam desa atau imam masjid. Engka tu matu, Pak, infak, namanya infak rumah tangga. 20 mi je 5 sebbu sitaung. Iya. 25 sebbu sitaung, Pak. Iya tommi ko Ramalangnge biasa nengka ero to. Tapi engka to maka kuttu malai. Padahal 20 mi 5 sebbu ya. Nih. Bagi yang pegawai juga ada, Pak, untuk golongan satu, golongan dua, golongan tiga, golongan empat. Yang memenuhi syarat gajinya untuk zakat profesi itu langsung dipotong. Kenapa? Supaya mapaccingi, hadirin. Iya, karena tujuan dari zakat itu adalah untuk mensucikan diri. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apalagi nanti ini kan sudah dekat mi Ramadan, Pak. Macawe Ramadan, Pak. Insya Allah Ramadan itu kalau tidak tanggal 18, kalau Muhammadiyah itu sudah menetapkan tanggal 18. Tapi kita ini tetap menunggu hasil sidang isbat dari pemerintah Kementerian Agama Republik Indonesia. Iya. Walaupun Muhammadiyah sudah tetapkan tanggal 18, Pak. Iya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi nanti di bulan Ramadan, ada namanya zakat fitri, zakat fitrah. Tabe di, okko toi biasa bermasalah, Pak. Tabe, waparingerangngeki lokko di manengngi. Ri tujunna zakat fitrah ini juga, ini tasbih juga, ini bisa kelola juga zakat fitrah itu, nah. Ya, bisa ki kelola zakat fitrah. Ya, nanti kita laporkan saja kepada lembaga yang, apa, lembaga zakat yang resmi bahwa tasbih juga mau mengelola zakat fitrah. Boleh. Ya, boleh nanti kalau Ramadan itu tarima ki zakat fitrah, tapi nanti kita laporkan kepada lembaga yang berhak bahwa siko iya, siko iya utarima. Nah, tabe, Pak, ri tujunna zakat fitrah, tabe di, Ibu, tabe, ri tujunna zakat fitrah, maka nassa napau Nabitta. Iya. Napau Nabitta makkeda iyaro zakat fitrah, Pak Ibu sekalian, itu 3,5 liter. 3 litere sitengnga. Ye. Jolona tangkalinga jolona, 3 litere sitengnga. Ye. Sesuai dengan beras yang kita makan. Sesuai subawa iyaro werre tanrewe. Iyaro tapassu sekka'na, zakat fitri, zakat fitrahnya. Engka tau biasa, ye, tabe di, engka tau biasa, jangan sampai engka tau, Pak. Ye. Beras super premium nanre. Beras super premium, Pak. Nanre. Tapi sekalinna mappassu sekke'i, werre biasa mi nasekkakang. Tau sekke ladde sai. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kanja'na werre biasa yanre, werre super premium yang kita keluarkan zakatnya. Itu lebih bagus. Tapi yang lebih ironi lagi, Pak Ibu sekalian, itu kan bisa diuangkan. Ya, kita kemarin sepakat itu, Pak, boleh diuangkan. Ya. Na iya to je biasa ko liwangka makkoe, apalagi ko make gai marana marappo ko bolana na melo maneng le kali 3,5 liter. Nappa nita hargana makkeda, "Bai, ega paje e." Na mancaji to kewajiban ero, Pak. Di makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Saumu Ramadan mu'allaqun baina sama'i wal ard hatta bi zakatil fitri." Ya. Iya tu puasa Ramalangnge taggattungngi ri pallawangenna langi'e nennia tanae, iyapa nalettu okko yase okko Puang Allah Ta'ala, gangka ipassuna pasekka pitarata. Ini hadirin jamaah yang sengaja saya bahas ini, Pak, karena kemungkinan saya tidak dapat ini nanti masjid di bulan Ramadan untuk ceramah. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaja saya sampaikan kini, tabe, Pak, Ibu sekalian. 3 kilo, 3,5 kilo litere. Iye. Narekko diuangkangngi sesuai sibawa hargana werra e tanrewe. Tarek iyaro talo ukurang, Pak, werra agi-agi tanre, yako weddingngi lebbi yase'na pa iyaro tapassu sekke pittarata. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini potensinya sangat banyak, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Makanya, jikalau seandainya sininna silessureng selletta iyehe sadar semua untuk mengeluarkan zakat, infak, dan sedekahnya, manyameng nyawana tasbih jokka, Pak. Iye, manyameng nyawana tasbih jokka. Nah, apa akibatnya? Ko de passu sekke e. Ini mungkin sebagai penutup, ya. Saya tadi janjinya itu 7.30. Tabe, engka siddi kisah melo upalettukekki, Pak, tapi biasa ni tangkalinga. Itu kisahnya Sa'labah. Di kisahnya Sa'labah yang sangat heroik, ya, yang sangat heroik, menyedihkan, Pak. Magi nengka menyedihkan? Karena ternyata di akhir kehidupannya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ya, ripaccappureng atuongenna iyaro Sa'labah, Bapak Ibu sekalian, dia baru menyadari dirinya, meloni pemeng lisu, meloni pemeng lisu lokko Nabitta, tapi ternyata sudah tidak diterima, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kisahnya, tabe? Terkenal dalam sejarah bahwa Sa'labah itu adalah orang yang sangat dekat dengan Rasulullah. Ye. Madeppe ladde ko Nabitta. Ye. Setiap lo massempajang, duduk di sebelah bagian sana, yako pura massempajang, tappa teddeng. Makkutana Nabitta, "He, magi jero Sa'labah? Narekko pura massempajang, tappa teddeng bawa, de namillo doang." Iya. Hari kedua, pura massempajang Nabitta, nita si, teddeng si. Makkeda tana si Nabitta, makkeda, "Magi je iyaro Sa'labah narekko purai massempajang, teddeng si?" Iya. Deto kapa gaga to teddeng-teddeng ko kupuri massempajangnge? Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, illo doang moki di, ya, yako de tamelo millo doang sibawa imangnge, aja na. Tapi illo doakki. Illo doakki. Ya. Karena kekuatan doa itu, Pak, tidak ada yang bisa merubah takdir kecuali doa. Kecuali kekuatan doa. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai akhirnya dipanggil Sa'labah okko Nabitta. "Eh, Sa'labah, uperhatikang ko yewe 3 hari ini. Iya mupura massempajang, berejama, deje millo doang tappa madde bawamu." Makkedai Sa'labah, "Ya Rasulullah, yako de ulisu lo bolae, de nassempajang beneku. Nasaba iyaro pakeakku, iya matoro lo pake iya massempajang iyehe, iya matoro matu napake beneku massempajang ko bolae." Iya. Makanya engka parillau doang, engka parillau doang, engka parillauanna Sa'labah ko Nabitta. Makkedai Sa'labah napodangngi Nabitta, "Ya Rasulullah, engka parillauakku lao okko idi." Makkeda Nabitta, "Aga iyaro?" Makkedai Sa'labah, "Illau doangengnga, e surona Puang Allah Ta'ala, mancaji tau sogi." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ditolak oleh Nabi, Pak. Aja Sa'labah, aja. Lepodangngi Sa'labah ko Nabitta, Pak. Aja. Aja musuro ka millau doang ko mancaji tau sogi, Sa'labah, aja. Sogi ga nabimmu, iyaro maccinno lai, makkeda de. Jadi hari pertama itu Sa'labah ditolak, Pak. Kemudian di hari kedua, datang lagi kepada Nabi. "Ya Rasulullah, tillau doangekka mancaji tau sogi." Ditolak lagi oleh Nabi, Pak. Ditolak mopa ko Nabitta, aja. Jangan, Sa'labah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Sampai ketiga kalinya, Pak, Ibu sekalian, itu Sa'labah datang kepada Nabi. "Ya Rasulullah, doakangnga, illau doangengnga, e surona Puang Allah Ta'ala, mancaji tau sogi." Dan Nabi mendoakan, "Ya Allah, berikanlah limpahan hartamu kepada Sa'labah." Kemudian Sa'labah dihadiahi oleh Rasulullah siddi bembe, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mulai sejak itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkampi bembe Sa'labah. Iya. Dan alhamdulillahnya berkembang biak iye we, aga sana berkembang biak i bembe'na. Iya. Tori mimana iya bembe'na, Pak e. Iya. Kemudian iyaro wettunna ro lo makkampi ya, mappamulani, loni, lomo massempajang, Pak. Iya biasanna ko lo massempajang, biasa wettunna de'pa gaga waramparanna, tudang yolo mopi, ko mopi sap pertama monro. Iya. Tapi mappamulani mega bembe'na, sap kedua ni nonroi. Iya. Kemudian bulan berikutnya sap ketiga ni nonroi. Iya. Kemudian bulan berikutnya sap keempat ni nonroi. Kemudian bulan berikutnya, okoni tujunna pintue monro cedde meni nassu. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai akhirnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, beberapa kali Nabi mengimami sholat, giling sappai sahabatna. Jadi tabe, Pak Imam, di. Ya, tabe, Pak Imam. Makanja tu narekko puraki imam, Pak, gilingi lokko jamaata mitai. Nigaro tau degaga? Oh, degaga ya Jianu. Takkutanangngi, magi na degaga Jianu lo massempajang? Makkeda ero bali bolana, malasai Pak Imam. Tabe, idi jamaah e, Pak, asidiki lo mitai. Iya tosi ya idi, iya patomi lo mita tau malasa ko pi rumah sakit. De toga koe. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyaro Nabitta, Pak, pura massempajang, giling mita sahabatna, niga sahabat degaga makkeda, siangessoni je massempajang, mabbere jama, de nengka lao runtu i Sa'labah. Makkedai sahabatna Nabitta napodangngi makkeda, "Ya Rasulullah, sibuk ladde'ni Sa'labah, nasaba makaladde'ni ega bembe'na." Iye. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkedai Nabitta, asolangenna tu nappunnai Sa'labah. Iye. Kemudian Nabi mengutus dua sahabat, Pak. Iye. Nabi mengutus dua sahabat. Makkedai Nabitta napodangngi ro sahabatna duae, "Eh sahabat, laoko millauwi sekka'na Sa'labah." Iye. Jadi, iye sahabat e, Pak e, lo millauwi, lo nasappa Sa'labah okkoro tengngana padangnge. Naruntu Sa'labah, makkedaiwi, "Assalamualaikum Sa'labah, eh Sa'labah, massellengngi Nabitta okko idi." Iye, massellengngi Nabitta okko idi. Magere de nengka tolo masiji e. Makkotori di sapari, makkotori biasa ko naruntuka, maji nengka de tolo tassapari, Pak. Nih, hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ya. Made nengka tolo massempajang, mappamulani megani alasanna, Pak. Ai, anu, tapodangngi Nabitta na, makkeda we sibuk ladde'ni je, makaladde ganunna. Make kana jagai, sibuk ni. Nappa makkeda iye sahabat e dua e la yutus ko Nabitta e makkeda, Sa'labah, nadapini tu sippassekkereng bembe'ta. Makkedai Nabitta, passui sekke'na. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga jawabanna Sa'labah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkedai jawabanna Sa'labah, nyameppa tu? Mappamula je iya, iya je, mulai dari nol. Mulai dari nol, iya je makkareso iya wi agaga we. Magi namaka manega bembalakku makkokkoe, magi nengka tappa millau, nakiro le passu sekke'na. Iye. Akhirnya, Pak, ini sahabat pulang melapor kepada Nabi, Pak. Lisu malaporo iye we dua utusan ko Nabitta, sahabat Nabitta iye, malaporo ko Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, de namelo Sa'labah passui sekke'na, surona Puang Allah Ta'ala." Akhirnya makkeda Nabitta, "Masolang ladde'ni tu Sa'labah." Iye. Makkeda Nabitta, "Narekko cia iye we essoe he, baja losiko." Laosi, Pak, bajanna. Iye. Tapi dia cari, apa namanya, bembe iye kaminang madokoe. Iye, iye nasappa iye kaminang majae. Na degaga naruntu, de sigaga. Lisu. Akhirnya messi nyawana Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Messi nyawana Nabitta, Pak Ibu sekalian. Makkedai Nabitta, asolangeng ladde'na tu nappunnai Sa'labah, na karena dia lalai, karena pengaruh hartanya, pengaruh, aganna senna, pengaruh waramparanna, nennia pengaruh ternaknya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Pak, aja laloki gaga, narekko engka gurutta di, anre gurutta, tau panritata, ustazta, lao bolata, apa nissengngi makkeda pengusahaki, ya, mega waramparatta, kemudian datang dia untuk menagih, misalnya makkeda, "Tabe Pak Haji, engka je kasi anak-anak pesantrengnge, engka je kasi anak-anak, engka je masiji, Pak, melo le anue, engka je kasi anak yatim melo le bantue, engka je akkoe he," tappa makkedaki, "Ai, makarejjing iya tu, esso wenni ka je makaresa manengka idi tappa memmillaui." Hati-hatiki, apalagi narekko messi nyawana. Iya, ini hadirin jamaah yang engka tu, Pak, buka ki dalam Al-Quran. Iya. Janganlah engkau, apa? Janganlah engkau muaremmatoi tauwe, ya. Makkoro maknana ero aya'e, nah. Muaremmatoi tauwe, muaceri matoi. Aja. Engka tu biasa di makkoro, engka tollo bolata, yare aja kada. Engka male. Oh, to, tori millau, millau. Aja, jangan ki, hadirin jamaah. Iya ko ciaki marengngi aja bawang na tapoda bani makkeda, aja jolo na, pemangnge pa napaki engka. Ye, daripada lai pampe matoi, napa ya cairi. Jangan, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Makanya tabe, Sa'laba ini akhirnya poleni paccallanna Puang Allah Ta'ala. Hari demi hari mappammulani mate tassiddi anunna olokolo'na. Akhirnya cedde mani. Nih hadirin jamaah, engkai Sa'laba lo mangolo ko Nabitta makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, melona passui sekka'na bembe'ku." Iya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Sa'laba na lao ko Nabitta. "Ya Rasulullah, melona passui sekke'na bembe'ku." Tapi karena Nabi, Pak, sudah merasa sangat kecewa, makkeda Nabitta, "Mitauna iya tarimai sekke'ta." Sampai Nabi meninggal, Pak, mate Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dipenuhi rasa penyesalan di dalam hatinya Sa'labah. Iya. Mateni Nabitta, dipenuhi dengan rasa penyesalan, engka mopa bembe'na cedde. Laosi Sa'labah mangolo ko pangulutta Umar. Bukan Umar, Abu Bakar As-Siddiq. Laosi mangolo, "Sahabatku Abu Bakar, lauwissengngi tu makkeda madeppe laddeki okko Nabitta, tatarimai sekke'ku." Makkedaiwi Abu Bakar As-Siddiq, "De'na mungkin iya utarima seddie agaga iya natola'e Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Ditolak lagi, Pak. Dipenuhi rasa penyesalan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pindah lagi ke Umar bin Khattab. Makkedasi Sa'labah napodangi Umar bin Khattab, "Umar bin Khattab, tarimai sekke'ku." Makkeda toi Umar bin Khattab, "De'na mungkin iya meloka tarimai anu de'na tarimai Nabi Muhammad sibawa, siapa? Abu Bakar As-Siddiq." Hadirin jamaah yang di, akhirnya seperti itu, Pak. Maka hancurlah usahanya Sa'labah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh, disebabkan karena apa? Disebabkan karena kelalaiannya, dilalaikan oleh harta benda. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh, apa hikmahnya dari kisah ini, Pak Ibu sekalian? Makkeda, engkaga tau makkoro makkokkoewe? Engka. Iya. Tasengngami degaga, Pak, engka. Iya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Sitongenna engka mopa lanjutan mupedaki, tapi nadapini wettunna. Ya, jadi intinya tabe di tim Armada Safari datang ke sini, Pak, untuk menggugah semangat kita. Menggugah semangat untuk berjamaah, menggugah semangat kita untuk berinfak dan bersedekah. Ya, ko depa nagenna sipassekkereng aja tona jolo nasekka ta taberang impak tanah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbiretta maneng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.